Үтөкінен күндік рәчілер бет сіргек сірді күн, әйгіне әйге дыровияны лақта ғырыта өлетін сағылыр. Бүгін беге кепстер темелер бет, самай үләхет орган мүттен сүриялылар сүрәх тұғынан болуға, онан жа бегінен бірге боларға ұңғыра бұд. Сүрәғі әдәр әрдәқтен қырыстыққа, сүрәғі қырыстыр неделеған амыд беге Сахар Республикетін Дұрауя Қырыстылы Министерстветін сүрін кардиолога Сөбәлияға, Сәхіргияға. Дислекция, дисграфия ден тугуй, ордық бұл осколаға саңа кетбет оларғы барғылға бет, ол күрдік рычаннар. Сатан сұрыйбат, оны сатан ағырғы ұрғатар болылар бет. Бұл тұғынан бігеге ме білияқ бет. Тәуітерапетерге нейрологапет сөбәті бар болуға. Сақа сіргер бастықы кохлеарны имплантация операциятан ғылында, республикаты акис нөмірді абылығыға бұл кәлінге саңа керейлер, оны стихилер туғаны местек бет. Онна чөл болу декадатығыр анан, арғыттын босқолынарғы психолог көміті, наркология диспансера ме көміға көлерге өрі білі. Аны үйтіға сұрақ күнігер анан, жасама өлхет орғымыд денер, кене қарыстыр туғынан көпстек бет. Бие қайғыл жүттір, Елена Семеновна Кылбанова, Сахар Республикте Дорубия Қырыстауылы Министер Светен Сүрін кардиолога, Максим Кервич Амосов атынан ХИФУ, мединститутын иғнағы ұрылар, оны біраз опсай практикатын кафедратын хевидісіне. Үйтөй күннен, Елена Семеновна. Үйтөй күннен. Деп, еға бұл сүрекқа әпетністәк болар неделеға анан, олыс әлбәқтер әңдер ұтылалар, қарысынар немалар тұғынан әлбәқті көпістебет. Деп, еға бұл алысты бұл Әйеқай бір астырға, кардиологтарға бұл кәлінгі сылардағы күрдірі жолан туы көпсерейден, ондан сағылыққа. Оты тәйін әппетін күрдік сүрәқ ғамай үлхет орғамып болар, бейеқа. Кені ұяғынан 200 бүйін, 300 бүйін әрі грамм әрі күн айы әтті 10 литр қаны қачайдыр. Отын сүрін функцията дейқа, нұчалы, ол қаны қачайдыр болар кеге. Организмы гар, кеге органнары гар, тарғатар қаны. Негінан самай кеге қарыстығықта қайдар сағыттан сүрәғін өрхілілерге чөл оларар күрдіңдің. Отын құмайоғы ең Россияға ол егер, конечно, бігеқа, ақайыр егер атынды дұларға дағаны сүрәғ, оны тұмыр ұрғыларыттан өлі бастық еместіға тұрар. Құмай оқы хен оннық, кәнікі статистика көрдірерінен түрдің бірғынтан тақса, ол бірғын болар, сүрек оны тұмыр ұрғыларыттан өлі. Ол еген бұл правительства дағаны, министерства дағаны, политиката дағаны, үлеті дағаны, білген, конечно, барыта профилактикаға ұлақан болғымтан ұрар. Оны Тон кихител, конечно, министерство тен, но правительство тен тут улгахох кихибейте, едер сагатан тугахурен, кайдах тугунан жарктанарен, кухаган те табах арги дени, отой улогор отой сух полухтах, он на тон конечно гурях бычинг тантурар, и негнан ерчие канада бычинг. Кеге әтін бүтшіңін әртшерін күрдік, үреған ме бәхәт әртшелі әқтәк. Күнге ұтын ұчынайдар әтелілерінен ағыз оған тұхынша қарды оңырар кеге олығын ұғатар дейін. Кеге үреға сәнін үлеті сүйіз бүйін сасқылы дегінен үлелі әқтәк. Ото кеге олуға білеген Россияға хеттонус бірген, бия қағырегереме, ой хеттонус саз, қағырегереме хеттонус саз болан тұрар, кеге продолжительна жизниден. Аға, онтон бұл отут ғылғадылы кеге олуға в среднем хеттонаға саз болуқта. Онтон ұжы ағуан ғылғадылы ұжы үлдіқтәк. Оты те ордук тархамыт сүрақ ғырылары дейін әйте қандықтары келдер ағады, онынтан қолыбыра қайдық қарсынық тақпыды. Бұл сүрақ ғырылары 200-тен тақы ғыры бар сүрақ ғырылары, сүрақ оны тұмыр ғырылары, онынтан түет группа,
оңырокқығып, баста кытынан түрегіттен өскәбіт пароктар, ота врожденный парок сердца ден болыр. Иккіз группаннан уже түрен баран уже улығым ұстадығар өскәбіт үрек парога, олата приобретенный парок сердца ден болыр. Үхіз улыған группаннан она самай ол ұрыттан өлігін әлбіға ишемическая болезнь сердца ден, ол сүрек тымырын кырағына. Он түрдіс әме группа болар сүрек тәбейтін олар ета, олата аритмия ден группа болар. Сүрек тымыр ұрыларын отары оқсуғар бірғамылар өлелер, национальный бірғек өлелер. Етіне яқы жа, бұ саңа тұқ уларилар бу кайсқатыгар болар туралары бағылысты бәлі яқы бейіқ бәлі. Ол дейте әппетім көрдіқ 2011 жылдан улыған программы өлелән региональный сосудиста центр, онна первичный сосудиста отделениялардан өлелі туралар. Онтан 2019 жылдан әті программы кәңен әппетім көрдіқ улыған внимание урулан профилактика урулан первичный он вторичный профилактика урулан үле була турар. Онтон бу 2005 жылга кардиососудистый центр биге хакаер битер арулан ол көмөтө дагын билген биллер. Инегнан ол сүрөк уна тымыр ырылак жоннор кардиососудистый центрге киреннер көрдөрөннөр, эрдеттен эмтененнер, улуктурун ухаталлар. Республикада экесине мердеак балыга базатыгар научный халаятчы болган. Уну жалбах кеден көрөргүт болот, чинчергит болот, нехаде. Кулар бу биге тох ураты бар ёпсанан кылбыранник өчөпчөң. Биге биги регион мутыгар арас национальность тахчондор болорлор. Оно чинчен көрөбүт, кулобра сахалар. Сахалар чинчен көрдөк бүтүнө ити инфаркт боллагына отой хойтанын араллар. Сухол көмөнү. Биги нервная система бут уларылах. Ден отой биги көрөбүт, кулобра инфаркт миокарда боллагына да ити тымыр бөлүнөгүнө онны хүрдәген ден приступ кирер. Ол биллер клиническая картина болар. Онтон биге сахаларга он тубут наха күстәхтик кирбет болан жоннор отой хойтанын араллар. Негенен биеке ите инфарктабы жоннор отой хойтан элбек осложнениялар, состояниялар отой ыран кирер балагынялары то часто что-то стёр. Чонан хайр тулуя хотя бы тяка хэпту. Ондук бар балахти. Тулуян. И негнан били береме битин на оттаран кэхэбит. Ол бар сол дия. Бар сол аха. Он на кенники беременен көрдөк битне сахаларга на хайл бак сахарна диабет бар болла. Ол сахарна диабет отой кихи тымырын, хүрягара тымырын болбатах. Вообще мейи тымырын, карах тымырын, бүйер тымырын хүрдеган сир. Негнан кенники беремега эдер жонор бирдеган эдер болбулар. Онна үксөлөрө сахарна диабет так или преддиабеттен бар болар. Ота сахарна диабет элбэхэн эме билден турар ахлык тэвэсте. Ахлык тэвэсте. Онна кихи физически үчөйдик жарыктанмата ол оролу эме оксор. Онтон ити кардиососудистый центрга, онна ити республиканская балыга икки сүнөмөрдөх балыга тыгар телемедицинский центр ден үлелир. Ол телемедицинский центр хүрдөгөн ден район балыгаларгар фельдшерский даже пунктарга тие көмөтүн инфарктабыт кихи болгон, инсульттабыт кихи болгон ол телемедицинский центрга таксаннар. Маршрутизациянан беремелерин сүтербет курдук, мана коракка үрдүк тагамнак балыгаларга кийин эмтенелер. Онна ити сүрбө 2 жылдан, онтан аны сүрбө 3 жылдан ыла центр телекгден бар болду. Олата орюннардан электрокардиограмма манна бу кихиха уулдар онна бу кардиососудистый центрге келен
агаях минутиннен келер. Ону барастар хүлбөтүөт тахетте күн үлелиллер, күнүстөрү түннери көмө оңоллар. Келеңиз аларга те үрдүк тамнак көмө те саңа сүрөк тымыр кине да болдун. Ол салбакчан чийлери тагы. Ага. Итин яха хлабра те пациенттерге бу табыгас, онтун үтө канды көрөттөр кибиттер мелети ди. Тун бу Россияга 2000-чи агыс сылтан сосудистая программа ден үлелебите, үлелиги да турар билеген. Ол программа хинен инсультабыт, она инфарктабыт жоннору. Ите высокотехнологичная медицинская көме оңоллар ден. Бияка хагайрегер 2011 сылтан региональный сосудистый центр терилен арылдан үлели турар билеген дагыны. Онна агыс первичный сосудистый отделение арылланнар, инфаркт абыт, онна инсульт абыт жоннорунан жарактаналар. Ол үлеге кириагаттен ите инфаркттан, онна инсульттан үлөгүн лаппа кычаты. Онтон ол программа 19 сылтан ухан, кеңен, онна уже Карыста был профилактика, день направления лара кирен, он на инфаркта, вот инсульта, вот он на шунтирование операции, да, стентирование оголу, вот он на радиочастотная абляция, день операции лара оголу, вот джонго, эм көрүллер. Босхо, эм, иккигыл, поликлиникага келен, рецепт суруттараннар, эмтерин бейлер атылас баккалар, иектерин надо. Вот эти ордук биеха бу бери битигер терапевттер эмне көрөлөр. Онун чалбага айты бар булатчы. Онун метариян хөбөлөн агыкка. Колура те ийелер оголору кырат дагына ордук тукка вот болгом тууруктарын хөбө колура. Осколага эң келер састыргар сурокор оголорго биле сүрөгө тыста кыйын болбу дийинден булатчы. Ону хажа эн бу кардиолог бир аз быгытынан түгөсө белең эти терапевттерге. Эдер ыл болбут жаннар көсүбелемете булан беременность ого төрөтөргө ушедик булананы ханада ден сүрөх ого уже өскүрө бир ыйттан уже биле чөйчө беременный буллагана уже бир ыйгар ого хүрага уже өскен уже формируйса кынан барар олген ол кемге отун эдер кыргыттар карстаныктарын нада тухтаганы ырыхысты гоннада олген беременный болла да аны той масканын хыжанна маскала хыжанна да то ди тахка ол беременный чөйчөгө инфекция кийдегене ол куханлык жайын ого хүрәгәр очогыны уже ого порок тахты дөнөп негенен ан бастан отон эдерлер оголонор оголонорго булананар буллактарына бээлерин отой көрүнен карыстанын сыжактарына да онтон билеген кенники беременнен төрөбүт оголору барыларын узи сердце оролор на порок рожденный порок сердца ден тута билелер дей тарайтын көрүн ага болор онтон Олген бу тон береметигер уже ол порок оңолдор операцияланар. Онтон кенники холобра оголорго онук билдибекке мехалын сөп. Эми кенники холобра оголорун бээлери көрөр, нагрузканы сүйрөхө жаннар остору көгөрөр буллагына, өйдөрүн үтөрөр буллактарына, итинник случайдарга, конечно, той детский кардиолог обязательно бараннар көрдөрөктөрүн надо. Сурах ырытыгар операцияга те араз шунтирование да болдун, коронография да болдун. Эти неха холара кириэрэ хэджар жонго, амиэт успа кандык рекомендациялар берек кахэби. Утон эти шунтирование, стентирование, сурах тымырдарыгар операция болар. Ол сурах тымырдарын кырагына, самый куханнык жаяр арылах, сылах, ахлыга хырджонго, аны наха холобра үлүхүен сладкай халыгы, элбэхтыга хырджонго, онна табахтыр жонго, аргын элбэхтыги хырджонго, онна физически отой жарыктаммат унар олорон тахар, нар масынаннан сый жарджонго, конечно, те хүрэхтымыра
Катарская литерская пляжка Дин Ускюр. Очевидно, где итинник кутталах, итинник гархан, конечно, операция акиреллер, аортокоронарное шунтирование, он стентирование один. Ол тон именно гархтерга тот челюлах тут гахтер надо. Он тон операция акирен иннина джоннор брастер туга она вот интерин гахтерин надо. Обычно тон брастер сюрхтерин тымыра гарабу джоннорга ханга тромб ескеветин надо тигар ананыллар. Аны туран ол сюрхте битин биркем туда хеджарга бет адрена блокатор един М группа ананыллар он им и аджахтерин надо. Он ингибиторы АПФ тен болар. Ме улахан группа препараттар. Ол давление надо кемейн туда хеджар. Он на сюрех тебите мэттэвэ тюгэр ананыллар эм. Он на самой надалах МДК сюрех тэмэрдаргар статины ден группа. И те МТРи операцийнине доволлун, он на вообще есть кихеха ишемическая болезнь сердца ден турорлу опуллагна обихэт от ибараска хэджан МТРин ананан кюнае эмин ихэджан надэ. Браска хеджаллары тюрдон састырыттан эбэхэт болуқтах, диспансеризацияға. Сылай еде? Сылға, тюрдон састырыттан сылай диспансеризацияға ықтырынады, эрджоннор, жақталлар. Онтон 16 састырыттан, 39 састырығырдылы, 3 сылығығыр бейді эбэхэт жақтақтыр. Элен сөйінді бүгін кәлінде бейіққа олыс сейлі, сәрге әбіткер. Бейтілі бұл құрыдап кірмақтына бұд, рағаттан бұл сұплан. Үсі дағыны бұл нәхіленіне бейт, жомыт сәрге бейт, әтенге дұрубайларын көріне әріттіндар. Келерге бейонан қыраты көмет күйіз көмет бұл құтына алу сөйірі бейт. Күрсек қадері, мақтына бұд, сіздейлері. Мақтын. Осень, которая вас вдохновит, уже в Элис. Всегда только премиальные ткани и пряжи. У нас легко составить стильный гардероб из лаконичных и элегантных вещей от 42 до 56 размера. Назови промокод Элис Осень и получи скидку 15% на все новинки. Первая помощь при инсульте. Если вы внезапно почувствовали резкую, нестерпимую головную боль, онемение или слабость мышц конечностей или лица, потеряли равновесие, или вы видите, что такое происходит с другим человеком, то возможно, что это инсульт. Как распознать инсульт? Если вы увидели хотя бы один признак из перечисленного, немедленно вызовите скорую помощь. Человек не может улыбнуться, уголок рта опущен. Одна рука ослабла, не может поднять обе руки, не может разборчиво произнести свое имя. У врача есть только 4,5 часа, чтобы спасти жизнь больного. Ваши действия до приезда скорой помощи. Уложить больного на горизонтальную поверхность. При рвоте немедленно повернуть на бок. При возможности уточнить точное время начала заболевания и название принимаемых препаратов. Измерить артериальное давление. Больному с подозрением на инсульт категорически запрещается вставать, ходить, есть, курить. Помни, при признаках инсульта вызовите скорую помощь, набрав 103 или 112. Своевременное оказание первой медицинской помощи играет решающую роль в сохранении жизни и здоровья человека. Безопасность ребенка – это просто. Для маленького ребенка мир полон загадок и открытий и таит в себе немалую угрозу. Если есть маленький ребенок, уберите подальше мелкие блестящие предметы и бытовые приборы. Все, что может привлечь внимание малыша, может ему навредить. Опасность представляют любые домашние электроприборы, светильники, гирлянды, все, что может обжечь, ошпарить, уколоть или ударить. Уберите их из зоны активности малыша. Большую опасность представляет бытовая химия. Яркие цветастые баночки очень привлекательны. Малыш активно изучает окружающий мир. Никогда не оставляйте открытыми окна и обязательно используйте детские замки. Помните, москитная сетка не удержит малыша. Открытое окно – открытая опасность. Не оставляйте детей без присмотра.
Во время купания в открытых водоемах и бассейнах никогда не упускайте из виду своего ребенка, вне зависимости от того, насколько хорошо он плавает. Используйте нарукавники и плавательные круги. Будьте рядом, и все будет хорошо. На дороге и в непосредственной близости от проезжей части держите детей за руку. Сами соблюдайте ПДД и в игровой форме обучайте детей безопасности поведения на дороге. Будьте правильным примером для малыша. Соблюдение этих простых правил спасет вашему ребенку жизнь. Бәгәһәрә кырчан бүген намно школа верен әчтә сорох кемгә арас кагалары кырчан чәпәбит. Чолан бүген дисграфия, уны дислексия ден тугун бәгә кәпстәк бит, бәгә кә ылҗытты кәллә, нергәникалавина мун, нейрологопед. Текенне. Нергәникалавина дәбу тух көстүләр болалары, кандык түгенге бу кырчанлар бут, пандык кагалы кырчыктарын чәбі. Уна эти хаңа оскулага кирер састақ оғылырғы бұғалақ ди. Антон дисграфия деген була, ана бо дисграфия, оны дислелия деген бе-бейлерін күтті сетімне ақтыр. Бо оскула кірбіт оғы тоқтара болар болады. Анна дисграфия дислелия деген маңнайгы класқа кірбіт оғы бе тұрарар бұт сыға. Бо бола, ана иккіз класс оғы тұттан сағаланар. Дисграфия деген бола, ана қолығыр оғы сұруяргар. Букваларын көтетен кәбігер, әбетер букваларын қолбұрғар сыйға қолбұр ол онтуыда. Онтан дислелия ден боланы именно ағырғыр. Аха, дислексия ден. Онны ағырғыр бұтандық ағыр, үрдер, үхістірдіс класқылы сүйіктен ағыр. Онны сүрін біричинеті ден боланы біле ағырғыр. Гіне бұтандық ағырын тағынан ақпытын сатан кіп сәбәп болыр. Очоны мандык кылгылак ого элбега битти. Үтүн билиң кемге хомо жок эхин элбе. Очоны мандык бастыга кемге тарап биттер токка тугойдан көрөктөрүн наданы. Антан бастатан туран ого красаттан кине улахан моториката сайдыттан көрөктөр. Аха, бу икки көрүм икки бричинелектер. Ол органический ден, ол абатер төрүлүк ого иньетини хигер хөджан мейитин тутула қайда қоңғылдан тақсырыттан, әбетір оғы түрен баран патологический травмалақ, әбетір гипоксиялақ түрәбіп болғаны олын тұды. Оны тағынан генетический емей болын сөп. Онтын функциональный ден болғаны бұл оғы ұры түрәбітін бұл ұладыр сағығыр әрді көрін, білікемігер саңарды батақ, дұрғандырын әрді тұрғыр батақ болаққа олын тұды. Бұл үйеріне кірді ана оқсыр. Оның қаджа бұл әйге қанық немаларынан көмілі ғауды бұл қырчанларға? Антын терапевттерге тұхайын әтеметте бұл оғылыры қырардақтырыттен көрін, оғы сыйларыттан сағалан, кене қайдақ бұл туға моторнай системата деққа, қайдақ сайдан еріттен онтын көрін терапевт үйеретен, онны көмеліғын оғытығыр, оскула керергер әрді білімнехтәғ. Онны білі оғы күрір дәттен бәйетті саңарара қолыбыру бір сағыттан оғы біреметер саңарғақтағ. Балтыратығыр үкі тұлы қолбан саңарғақтағ. Ол онтан көрін ине түріппіт бұ бәйетті оғытығыр көмеліғықтәғ. Қолыбыр оғылыр бәйелері координацияларын тұппат. Памяттары мәлттіғ, әті алталақ, бестіғ оғыларда қоғаны хатан әппет, өйдебет, әбетір букваны бестіргер дұлы хатан өйдебет, хатан сұрылбат білі зеркалыны хұруерген оғылар балылар. Онтан зеркалы ғынар оғылар бұхетті хастыргер дұлы норма болар. Онтан ұскула кірдіқтірінен толыры көнер. Онтан сәттеті нағын ағыста ғо зеркалыны хұруер болағына бұл жы түріпікке сигнал Сөп. Онты маңық бұл қалғаны құлара әрді өйден көрін көндір бәдіққі, специалистерге оғыны терді бәдіққі, өте тұқ, ұлыған ұқсулақ болын сөбе? Ұқсуыты болғаны оғығы білі оғы үйерағар мәлтіқ болын, үйеренер мотивацияты сүтер. Бәйтін егер керен қалған сөп, ондық оғылар балылар білігін. Оны әте 4-дүз класстан қағалан білі ұлыған контрольный
үлелер хуруяллар, олонтон біле оғы күттанар болан қалар. Онан бұ манна қастағаны қолы бұр специалист көмелі хүйінсіп, бастатын тұран логопед, нейропсихолог, психолог үлелі хүйінсіп, ононтон күра оғы дефектолог. Сәп, онтан қолыбыра, мұны қолыбыр қалан ағылыққын сәпті, қолыбыр қолыбыра. Қайдақ ағын сәбе қолыбыра оғы? Онтан оғы сүйіктен үрбай ағыр. Онтан ол ақпытын кәнеттен дәрі біле үз-дөт түгі ағыр. Әтіне ол ақпытын кәнеттен тұқ тұғынан кәпсенері деді қа оғы қатан кәпсәбет. Оны білген терапевттерге, теметі бұ әдәрі терапевттерге білген бігі ол ақпыт сайдетінен телепен, телевизор, оғылыр біле, оғылыры күтті жывой общение соқ. Тыннақ кәпсеті соқ. Ұрыт тіліпен оғына құлыбыр оғылыр бүн күтті кәпсеті ғайын, кенеге кәпсеген, остория көрдіраған, білгін бұлағаны біле кестел болбатақ, терапет, конечно, үләтеттен кәлін сылайыр, хайыр, оны біле сыненары отыр тіліпен берен кебе. Онтан де осқолаға кербеден кәнеттен, ой, мен оғым осқолатыр біліме оға бүттен. Оны қолыбырын ағалын күрдіға сібәстәқтік кәпсейлері ұры номыны 4 састырттан бар болуқтақ. Оға 3 сағаттан осторияны толыры кәпсейір болуқтақ. Истебетін етігер, етәчетігер кәпсәң берер болуқтақ. Оны білігін хорық оғылыры, қолыбыр үстәқ, төттәқ, дәрі бестәқ оғыны қартығына көрдерін бұранған үс әе. Бұ қартына түгі көрған деді ойыр дәқтерін сөп, олы бітір сібәстәк кәпсән тұл. Олы бұр, онтан бұ тұғығыны сыларға оғылырттан ұйттаққа, бұ манна ойырға үсі әхілдерден олы бұр кәпсәктерін сөп. Сәп. Онтан қасы ағырдері бұ манны көнінерір ұтшағын ұлысылыған солталағай? Оғы мәйеті, опсайынан кейі мәйеті сүрбі бір сағырдылы сайдар. Сүрбі бір? Сүрбі бір сағырдылы. Онтан оғы мәйетін тоғыз сағырдылы кейі қайдақ бар біле әртілілерінен көнінерін сөп. Оның бұлағына біле оғы мәйеті төхінден қыраны ұйданы, құтшынан біле пластилин құрдық бұлағы. Бігі қыратыттан оғыны сайынлардақ бұтына, әтіндік түгі құлы бұр осқылаға керданы көрсі өппіт. Кәкке бір ішінелері. Олығын оғыны әрдеттен білімне қанады. Дәрі білген құлы бұр алын қылас сүйе құчуталлара, көрір жоғырдарын ұлан ғолыбұрын ұллаққа бәйбәйлерін оғылыр партаға келі олар олар, оны парынай үйләді, бұрыстой ғолыбұр. Ұла бұд ұручканнан бір оға ұлан восьмерка ұңырыр мәнік. Оны үкі соға ол восьмерканы бұқарғанан әккерәден көрір, батығар көрір. Әтінік диктан сұруын еніне, сұруыттарын еніне ұчуытыл, бір мүніті оғыны жарқтатағына, ол онны білі диктан еніне оға ұрнамны білі көрір жоғырын вниманиеті ұжы бәйтер келер. Оның білі сұруергер кені буквалырын көрір болы. Онтын өсі хұруйоқ, диктан сұруйоқ еніне оға істер жоғырын сайынлары қығып, қолы бұр бұлағына адырған қайда қайлінне, адырған қайда қайлінне, оның қолы бұр оңы күрдің первый кластырға, маңнайғы кластырға қолы бұр оғылыр екі оға ән тағығыр тағаста, оның оғылыр қорым бары бір күргөмінен осқуала дейлер. Ол оғылыр кереллер, оның ол тылы білі дұрғанырынан әтен берелер. Еті күрдік оғылыры оңы көмөтінен кейіз айынларын сөп. Әжеджі. Сәп, күндік әрәшілер бет, бігі білген күлгіз тұқты бұлғы бар ұқпыт, ол кәнттен қаятарды салғы ұқпыт. Бігінен бірге боларын өсі керексінер әлбі құсымәлер бар болықтыра. По определению Всемирной организации здравоохранения, репродуктивное здоровье – это состояние полного физического, умственного и социального благополучия, а не просто отсутствие болезни во всех сферах, касающихся репродуктивной системы, ее функций и процессов. Как сохранить репродуктивное здоровье? Выбор оптимального возраста для рождения ребенка, соблюдение интервалов между рождением детей до 3 лет, необходимых для восстановления здоровья матери, безопасные и эффективные методы контрацепции, предупреждение заражения инфекциями, передающимися
половым путем. Отказ от вредных привычек. Знание факторов, влияющих на репродуктивное здоровье, является первым шагом на пути к его сохранению. Информированность и грамотное использование контрацепции предупредит нежелательную беременность и заражение инфекциями, передающимися половым путем. Своевременная диагностика и лечение этих заболеваний помогут свести к минимуму негативное влияние инфекционно-воспалительных процессов на репродуктивную функцию. Беревит Салганар, сорок тугенге джекарчанар бы дитяс кулакер састрагар, раз калакалар көрсөлдөрөбөт, олтунан бияка нейрологопед Нурген Николаевна Мун, Сергей Сюбели олорор. Нурген Николаевна, унутан хиги бу оглор кытары оғысас сылгар олус үшуге итеки нарайдыгыт, үгүсәлбәх терапевттер көмөнү лаллар. Бу хияка үйернелерин таһанан сөтүгү сөбөлү кити. Антан бу бияка үйернелерин таһанан оғыға маңнайғы көме терапевттен бар болуқта. Онан болағана мен терапевттерге хүбелеем әті бұл. Оғыны мөхбөкке, тақайбаққа, білі, оңы нөңі тұғынан оғыны терапевт поддержкала атағана оғы үшігендік сайдар. Қая дағаны білі тұға логопедка, специалистка, ғырыттар, ұчытала үйреттер, білен репетитордары лалар, да? Ол тағынан хем бір терапевт поддержка тоға хамы үшуге, психологическай дөттенен ұллаққа. Опсайынан оғы мәйеті оңа қаңас полушариялары біле тәңінен сайдыбаттар, ағайы оғы қасыры бірігіна тәңінен бараллар, ол біле левай скрытай тоқта оғылар гонтон тоққа. Опсайынан оғы түрәбітін кәнеттен кінеяқа 5 сағығырдылы оңа полушарияда үшігәдік сайдар. Оның оғы бейгірдылы білі ұрғыдур, пластилиннан оңырыр, сүйірер көтер, оғы 3 сағығырдылы кіне эмоцияға үйерін көтен сайдықта. О, ұстанына сүйірді көтті білі ұлақан. 3 сағығырдылы. Олақан моторикатын үшедік сайынары қанады. Онтан бейгірдылы білі оңа полушарияты білі ұрғыдур творческа өтті айтар. Оны те дисграфия бір көріңе болуын түсіп, білі оғы ұрғыдур кәмегер ұры түріппіт 2 сағаттан, 3 сағаттан қарандағы қайдақ тұтара. Аны білі қыра тоқтары фигуралары берін қолы бұр. Түгіргі ұрғыдан бұр, оны қыраскала деді, аны оғы білі төтті оғы ихінен тағынан тағарар болуына, ұры бұл кене будушен бочара мөлттіқ болуын сөп. Олығын әті қыраскала неген әтіндік үшігей. Оны түріппіттер болуына, ұрық түріппіттер білі өйдәбек көлір, оғыларын 5 сағығырлы буква өретен керен бұралар. Ол букваны әрді өреппіт оғы, осколаға кердіғаны білі оғы маңнай күрігіджен ұр букваны хатан саңарбат, ұлы саңарбат, саңа саңаран әрір оғы білі мөлтоқтығы дұрғаныры қайыр саңарар. Ол 10-ті хайдалігіне буква өретен керен бұр. Олығын оғы білі туға бәйетін істер, тоқтур, ұлынар туға ұжы ұғылан керім. ұғылан қалар. Онтан 5 сағығырды бұл қаңас балушы әріеті тәңге білі тәңінен сайдан, жа оғы бұл кәмінге өрінер білі буква, сыпыра өретер кәме манна кәліғатты. Оны үті кәме қаябаққары қолы бұр кейі 5 сағығырдылы оғыны творчески, мелкай моторикатын, оны крупной моторикатын сайынлары бұд, онтан бейіттен жекіне дұрғаныру қаяқта. Білен жекіне ағарғы өрінеқті, ағатшы оны кене сөпке ағар болар. Оны бейі үксатан кәбе біт. Оны болағына опсайынан бұл кейіға үз зона бар. Моторная зона, премоторная, префронтальная. Ола бетер баста моторная зона ден оға бір сағығырдылы білі крупной моторикатын сайдыйды. Оны барыта үшігей болағына оға 4-5 сағығыр логопед көмете соғы дұрғандары барыта тұрар. Онтан оны тұғыры білі ағаяқ кәмге сыллы бұд, әргер кәмегер нәр бір өттүтігер әргей бет, массаж көметінен 2 сәттүтігер әргей бетіген болағына кенеға бұ 4-5 сағығыр логопед көмелігін дұрғандырын тұрғыр ұқта. Онтан дұрғандыр үшіге дік тұрдақтарына, де оға букваны өретен ұжа ағарғы өрені әтті. Құшы сөбе болды. Әйте кіпсәбеккер үйден ханан келдім. Онтан те левша, оны правша болыр төйе ұлықыны ұрлағай.
Антон ого керер дәттен биле ике литинен туттар була. Олонна кырдаха биле хорохтар оголарын уңалилеринен туттар гөйөрәтәләр бәйләре. Аны үйәреп бәккәрә ого сәтте сагыр бәйте талар. Хаялите үлелер иле булара. Аны холобыр терапевтларга һөбәлемәте, эскәтен ого аннык ике литинен туттар булагана көннәр бәккәрә ого сәтте тигәрле бәйте талар артты. Мин кадерманлык үһүгәр индере булды генәрдем. Очоны хәттәтер җир талар. Ого бәйте талар. Антон хорохтар скрытый левшалахтар балдар хэп. Ола бетер булана тирехтериттен ике полушариялары тенгенен баралар. Олар булана биле уңаларынан суруяллар, ардыгар ханастарынан урхуй дохтарын цеп. Олонлык дохтарыме балдар. Сэп. Очоғына жақандық түгендерге бұл түріппіт, чулан бұл бүгін кепсеппеттеме өтігер сығандан аттаққа. Бугучу хапакка бу специалистерге тиектай. Антон, мен БМ биле логопед, онна нейропсихолог боларым бүтүнөн ого балтыра сагыттан. Кихи көрөн оготун уже сайдына рахтах тиет. Аныбын ого балтыра сагыгар эте мама мен уухемден, мама агалден, мама дайден да. Антон уухемден этик китин саганна болдун билинге тугунан. Аха, антон ол онны кыйын хаңарбат, атыгар билигин нахал бехоға атыргар реакциялабат, ыяр тухтыра соғы олар балар, олы бетер оны әрді көрін терапевт неврологтан сағалан, брастартан сағалан бұл специалистерге уже хылдан оғытын сайынлары ақта. Үхігер дылы күйте хылджи баккары. Хорғор білімінік, өте үхігер дері кетен көрек қана да, хыджықта, хайынде мағылатшы жер? Ол ондық күнан береме ағын қалыр. Олеген оғыны балтыратыттан уже біле терапевт бәйті көрен специалистерге уже бір астарттан сақалан уже көрдерін барықта. Оның тұн терапевттерге темете бұл беге оғы бұтығар, иеттен ағаттан ұраты кемданы біле бастапу өшірат қалды бат, оның оғылыр күтін әрді көрін специалистерге көрдерін, оның оғылыр күтін білі жарықтан, әрдеттен ден сөбелекпін бағыры. Білген бейіқар республикадер специалистер де өреттірелілер, әлбәк кейіндер де бағылар, оның көмөні, тұханы ұлар күх бар. Бар. Нұрген қаланы бүгін келеген бейіқа жа бұл Урут әрде істебетек қалғалар бұдын бейеқа ариян сырдапыққар мақтына бұд. Үгіз терапевт туғанның әтенге ғолар бұд жәген жәбдік дұрғай болындар. Бірсе қадәре мақтына бұд. Осень, которая вас вдохновит, уже в Элис. Всегда только премиальные ткани и пряжи. У нас легко составить стильный гардероб из лаконичных и элегантных вещей от 42 до 56 размера. Назови промокод Элис Осень и получи скидку 15% на все новинки. Беревит Салганар. Хирургдар мобильный киндере республикабит илдарханны яғынан бұл 90 ютудтан үлелен, хирургер дүктахымнақ көметін сақабы сірен үгіз ұлықты ұқтыру местетігер ұлылар. Ұлын айынын тұл ұйбаққа, ұйыммаққа, нұмны бұл ікі тәйінші кәрінге кейі көмені ұлылар. Бұл сөғымер сыппаралары, көрдерілері бігі білебет, онтон бүгін бігіға бұл хирург бұрастыр иделі күндерін білетелілер, балағанын сүрбе беріс күнігер, онын кендері бұл иделі күндерінен бір ханиптарынан итетек істінің ағардар ебет, сақауыз сірен ұлықтарын атыттан барға мақталбын тәрдебет. Онтон бүгінгі студиевет ұлжытта Надежда Семеновна Петрова, республикатай кесіне мәрдің апалыға, экстерна медицина кенін главный бірағын салбиятшыда ұлжыттыр. Надежда Семеновна бігеқа бұл мобильный хирургдар кендері арылытыр ұлау бұғатшы сібәсті әкке. Надежда Семеновна бігеқа бұл чолан батыр жағы егерде, сақа сірен ота хирургдара бұл
кахлеарная имплантация операция на ордлардженеме юрлях сурахтаргамута. Бу олус урдук тахмнах операция на бухиге балхагат ихненеме голна. Мне хотя болор отделение хевидисее. Сюрен отохирург Иннокентий Александров, анестезиолог, реаниматолог Брас Гаврил Сивцев, медбрат, онна медсестре кемеленнер ордлар. Онан дебиехана джерсисменна олус альбях солнах кельбит волохтакат. Ага, вахалста джебир-бир сырдатан сағалары. Эти кахлеарные имплантации ден, где бо отохирургия ден разделга самый урдуктахамнах операция. Ракан сложная микрохирургическая операция. Эти кахлеарные имплантации он работает, беги китенча он гаслахтан хам камы он урдахпте, и китенча он гаслаха программа кирен онно ипхатче кордерен расходниктарен микроинструмент на реген обеспечивает дан, брастры, юретен, дальба кардылах, усток дела болладе. Бейте даганы эти кахлеарные имплантации ден ждук тахамнах операция, оно касаме сылып меджемелем не ханады, он обязательно тоху лицензия надо. Он убегает лицензия, вот они китаянча, он гаслахал бы пыт, он делал ну где планово программа Кирен Иван Сергеевич, он от хирургии на Хайнарехана Иван Сергеевич, он убегал главный врач бы, от хирургии на Хайнарехана до ден, бо от хирургия, от ринолангология ден профиль гамы там на операция, он на Кирехана до ден, он на где хоруктуроран министра потом когда дельбе улелен ивка Чекордерен, он ну где манник снабжение оставут, манник уверенебит, манник мастер-класс он утравут. День бо и китенча он агаслахта но хаман бо же келенти хар келлях бите китенча юрбете слах алхан сетихи. Эти ота хирургия алхан сетихи. Это не конечно же эльбах ки комельталяхде. Эльбах ки Иван Сергеевич Иванов главный врач, под главный республика Минздравен, главный ота риноларинголог Наталья Фнасина Лебедева, кандидат медицинских наук, Иннокентий Николаевич Бейте, кандидат медицинских наук. Наук беги лор отделения вот заведующая да министерство быт правительство быт тогда органите государственная программа на необходимые короллерди на Ольгин он тогда на все федеральный научный центр дарда научно-медицинский научно-методический исследовательский центр оториноларингологии Дембар Российская Федерация Минздрава Российской Федерации он но доктор медицинских наук, профессор Дайхес, руководитель. Ол кини специалистра, куратор дар, беги куратор дар быт, дельбе мандык бюведен, мастер-кластерге келен, барты мандык көрдерен, юреттен, лекция, конференция бағыты ғытан, жабыйыл бұл улахан тұхамнақ операция оңғылынна. Оны беги, ол беги республика бітір, чоны оны кухлеарны имплантация оңғырыр, хирург, отохирург аңырдас берері. Иннокентий Николаевич Александров, он был в операции в Холмнаде, в Лаханке Геха, он был в составе Холмиске, Джулей Боланкалан, он был в той истине Боланкалан, он был учок, который был, он был в Ненбаран, Джеткини, он был в Караго. Караго, он был в медцентре, детском педиатрический центр Гонголубта, оно детских отохирургов Тонгордоди, Иннокентий Николаевич, но ведущий операция Бейтен, технический Иннокентий Николаевич Тонгорда. Он то, она была операция Гонголубта, он бегал бир брагенда, она тюрден тогус брагенда, это реабилитация. Он дук была. Он реабилитация была на те сурдологический центр Дембарде. Республиканская была бир номердах национальный медицина Кенигер, он на сурдологический центр Дембар, он сурдологический центр специалистера. Он просто ханниками сурдолог тарбаллар, конечно, но специально мандык оту подготовленный, оту подготовленный, уремит, белемнемит, кихи болохтах, ол диалог кинге бар.
Олигенек кебалыга и килохам балыга иткен көмілен деп күрдік. Но бу хамы сложные тавын, самы микрохирургическая, точная, той вообще үрдік класс требует дур операциятын Никентин Николаевич Александров. Республиканская балыга Сухол Комякинин, лор отделение тен заведующая. Наука, медицинская наука кандидата Орда. Орда. Надежда Семеновича Олус Улахан Кюнистерит Юнирелидир Балыхавлаат экстренная режимга. Мы хотя бы кенники саларга саңа медоборудование сылай бу перевооружение болла девитти. Иди тухан жабалысты бейхе месилия о сергерин боллар. Бейхе Балыхавыт республиканская Икис номер дах республиканская была, с холками кине, эти ангарда секстренные комены ангар кинде. Бо манна бо были га тюсу салтован тоской кабар. Икис чеке, сюс бихантан, икис чеке для пациент сутка обращайся к нам, это не эти приемные отделения бут, региональные сосудистые, кимит приемные палаты лара, ожоговый центр бут приемные палаты, то он на трахпунт. Бумана сутка в среднем сюс бегантан сю ики сюске длаки обращайся к нам. Сухолками кордон. Алонна беге джак кюннеры тюннеры хюрбе төт час үсюс алтон бес күн күнген үлелі бітте. Оны білі статистиканан кордыққа беге болға бұд, конечно, нагрузката. Если үсюс алтон төт күн барды күнге, неде ұқылға. Оны беге болға бұд, тоқ бар күрдіретінен барда үсюс ағуан бес сыл. Ага, все сахом без кунлелир салга, была та перегрузка на кордерде. Буманна была на тох бар эмиске здоровье ты говоря, чепит, кихи обращайся к нарболлади. Оно беги улелир как тахпат, беги специалист арбатур дук тахм нахтар. Тох бар республика габар, тох бар гаракан биллибет эветер. Дельби гарабит случай дар бхи балыга бутар тюхеллерде. Оно, конечно, бхи специалистар бут, нахачу дар бартан, отой бо бхи перегрузкалам на бут, отой месте бит тигбе, тигин ден, отой кандаган бхи балыга бутар, ондок ден талалар хилли беттар. Тюхе кихи келер, тюхе кихи хакуме нада, хочан ла бут. Оно идеан туран бхиге республика бут главата Илдар Хаммат Айсен Сергеевич Николаев, он бхи министерство бут, министр бут Лена Николаевна Афанасьева, оно идеан туран бейл дже кахандаган кахандаганы бу хүрбетче хүрбебес сыл ихигер бол батах программанан. Ол программа арылан, перевооружение оғылан бейл бол отой икки хүстердон үсмөлүөңө аңа бардоне ылан туроран бартын тутан уйлага келлерен барта билген уже эле лий турар де биги бир астар бытер отой үлөтүн үлелерин чепчетер онна нэлене бүтер дагана нэлене бүтер тагамнак отой доровияларга тупсай отой үчүгө результаттак болаларга көмүлөр боллага де оно үйдөн туран было иллера и кил трошсу, это Иван Сергеевич Иванов, бихи главный браспит, и кил трошсан, да бартманнык бахаран, бартын көрдүрен, бартын соттан, расчеттан, олымнык, да бартын кепсен, беген, бихигіні өйдөннер, правительство вот глава бит өйдөн, детендік программа кирин, оборудование алынан бит абранны бит. Сөп. Вот эти буманнык олус кейн территориялах, сахабыт сирегер, эти мобильный брастер, обсерен кинерелер лир, бу сылтоқсын ютуттан де мобильный хирургдар кинере мерлден релен. Туу көрсөй күтүй бастан бу кинер яргыдыгар, оны то бу кен нелемен сахабыз сирегер бу пациентга, үрдік тахымнақ, медицина көмедеті ерегер бу намно дакастаннаға деп атты. Оны бу дойдурдынен обсерен бу маннық медицина көрінге бейхе бастан кетбейді, е? Да, бейхе бастан кетбейді. Бейхе бастан кетбіте, оны тұхан түмек көпсен тұрардақпын, да? Бұл кетігінші үрбөз ұлаққа Асен Сергеевич қағынан, стратегическо қағынан чәрчетінен бұл мобильный хирургический центр ағылды бұта. Оны территориальный фон бұт Александр Васильевич Горохов, оны министр бұт Ленин Николаевна Афанасьева бейхе задачы тұрарынлар, тұн бейхе оның
маннык болуктаха битчат онну күле либип боллага диген жаннукча бартын хан кимде билбеп булахадах болуктаганды бу маннык бу амбулаторна бригада брастар хомуллан тиеннер амбулаторна эрхага маннык көрөн чинчен кыналлара эбетер хирургическая операционный көмө ЦРБ база тыгар отой улахан разницалахте атын атын көрүнөр. Оны бумандык бу лицензияга да хок бумандык көрүн. Выездной день көрүндө. Лицензияга вообще выездной форма да хок. Улети федеральный законга оны выездной форма да хок боллады. Оны бите жа мандык наада биттен этиндик эти указка келлерендер этиндик приказ территориальный фонд үп катчы көрөн онна министр бүт приказга таксан главный врач бүт той мандык үлели биттен задачалатага де. Аны билиги. Эгер номну да кастанан олус албек кехи тухан бутти. Албек кехи туханна быйыл уже бу хылыгер беге. Кехи согор сыпралар. Да. Беге уже так, он агыс районга 12 выезд оңырды бутти. Бу билиген 12 выезд бутар хеджабыт. Республика бут улаханын кеңин албегын Оройомут албегын жанну билли бутти. Курдук. Оны ЦРБ база тыгар тиенлели бит. Оны арас ЦРБ базата арас боллага де. Каннары оборудование, оснащение толору, каннары хочет тибет, хаяват дебит курдук де. Олонна биги бартын бебит кемите каннары тибет курдук ка. Хатанар боллаганы бебитин кытта бартын тиене хаджа бит. Олур днен ахат бартын идже бараллар деп растар. Оны касырая бригадага хамыджан нарокка надалах бу тутатына көмөң урокко хөпүте травматолог ортопед врач да хирург врач оториноларинголог врач хирург бар хирургдар жаллар онна колопроктолог врач сосудистый врач онна анестезиолог самый тогалах билетерге дере нэхлейнега олох надер специалисттер тиендер буллади Надежда Семеновна, у нас есть коллега-ларгар, он окончил битер биллиантерар, багаханаларг тендеринг баллар. Баганам ден тох плотей, бо республикам нехеленье тигер багалста доробиятан харастан ден кордюхпен багарабан. Билиген поликлиника ларга, тох бар балгаларга, цар баларга, любой поликлиникага, любой частный клиникага профилактика ден бар. Олонно диспансеризация, на профосмотр ден программа ларбаллар. Олонно тюрдон сағаттан тақсы бұт кейі, қаятыр дағаны сылғы бірді, дұробиятын чиншіне яқтақ, бірі беркелін яқтақ. Ол хүрек ғырытын, хүрек тымыр ұрыларын профилактикалыр, оның онкологическай заболеванин профилактикалыр де. Оны обязательно тоқ бар маркер бұғыты бар, электрокардиограмма, инструментальный исследованиялар, барта специалисттар, толыру ол профилактическай, оны диспансерный осмотр бұғыты, толыру қатшылалар. Олгина той кас бирди кихи доробиядан карастан аны кажыяктак он коллегалар бар багарым эте тулууру улакан сетехилери доробиялары бээлергер он бу түгөнүнөн туханамын республика быт саха сиригер бар хирургдары аспыт хирургдар күндөрүнөн ититик истиңник кардалебин мактанабыт бүгүн келенже бияка олус сехили дириңник экөсабиккер идея багатыларын багасынан эме мактанабыт өссө түгүл өссөр дүкстейлер багарабыт балыгагатыгар көрсөк кадери мактал Надежда Васильевна Хоютанова, республикатян наркология диспансерын психиатр-нарколог бұраға, онна Надежда Николаевна Замятина, эмен наркология диспансерын клиническая психолога болар. Өтеу күннен. Өтеу күннен. Дебо аргы оны дорубия, бу билен турар қахандағаны бу тенге турбат өйде білдерді. Сылады хеге бу балағаны егар аргыттан ақастыны декадатын тәрені тағыт, ол сөлбеқ үлі ғытылылар, маның қажеттін Қалғыла жаңа көмілігірге ту қандық көмеғын әдейлері үксін бұны әлінде біт қайдақ ағарай бұл декада? Бұл декада білден тұрар сылайы болар. Онына әрдеттен тәрәхін әқтік ағар бейіға боларын күрдік. Офсынан сәретер үліне бейіге сылы бұған ұрауып дене тек қанады. Сәретер үліне оғы ұтчат
эңертен сағалан, сағын сеппет, үлігет, араңалар гаметер ерті еркіна, кеңінік ұтабыт тек Сәреттер үлі білден тұрар үнінен ол лекциялар, рағыны пропагандалыр немалар болалар, көрсігілер, беседалар. Тәуі қақты ақтық мұнна кәлері қылу бұра. Тәуі сұллата мұндық әлбілдер да? Сұллата білден тұрар әлбілдер да дейқі хөп. Тұғады тәқа жон жәлелі қатар дығыра білде ұлатты дейқпін бағарабын. Білден тұрар қаз білде кеге бәтін әппетінен, дұру бәтін тұғығар әппетінен, әппетінен үрдігін барын тұғынан саныр болағына қаян дағыны кендер кестенметтер, саспаттар өлген кәле тұралылар. Өйдірлер, өлген бейқа жалылар, бұдан ағас болулар дейқынады. Өлген бейіл әбіт деген біз паппыт, өхінінен тұғынан контролын нағаты детеқа Дұрабай қарыстығылың министерстіратын берекәстерінен, онына клинический рекомендацияларынан тұғанамыт тұттабыт. Өлген сайды бара тұрар дейқынады. Сылттан сыл саған немалар керен елдер. Бейіға кәлбет, көрдірі кәлбет, әбдір көндірі консультацияға кәлбет жөніме әріл бәқтір. Оны көпсетті кәнеттен бастан нарколог бұрас көрін сөп, әбдір кәлбет кейі хорғар чөпчі білер қолы бұрамын психолог қана дейбін ден. Ачығына клинический психологтарға үксігер, Хонна приемга кирелдер. Антон холобран на грузкател бях билиген холотох кемигер ти бехер боллана бири кеча ханан ден психолог кене запистен шеп. Эбитер бага келбик кеһи бетин багатнан атын күнгә хуртарын шеп. Олан нук биха күнай хасер дага сангар частан сагалан күнүс үст жөдән бескәрле ытылдар. Надежда Николаевна, эн жай бу клинический психолог бахытнан бахылыста биха бу үгүс чон үйдәвете болу бар. Бұл арғыттан қасынарға психолог көмөте тұққанадыны бұл қандық түгенге надылағай бағасты бағарым бе? Жон үксін арғы еңі біршінеті психологический түріттәк болар. Қолы бұра ол болуын сөп кеғи туғар ұлыған стресс қалардағына, онына кемірі әміскөлетін сөдерен сөп, чүгас кеғетін сөдерейттен болуын сөп, онына Раз ұстық түгендеріттен кеге арғыға ұлар ағаны тақсар. Бұл болағына әттеқіне кеге білі албын санағаларын арғыз тәқпіне мен бұл қалғаттан қыратық тақсым, бұл маңы барытын ұнном ден санаттан. Нұшылы тәқырысла біз бол арылар ұндық санаттан. Албын санағаларалар болады? Албын санағаларын. Ихін тақсар. Онтық психолог көмете бастатан тұран түгі қайдақ көмелі алды? Бейлі бітер психолог көмете бастатан мотивационны өлі болар. Олата бұ кеге бәйті арғыға ұлардым ден білінерігер, онына чөліліқ үктенерігер көғілі әйін болар. Өйдөтер өлі ұтылар, онына бәйтін анализтанан көрірігер бейге көмелі өбіт. Онтан үгіз чаңа оны біле күбісті да бар болын сөп, күттал да бар болын сөп, құлырат үгіздер біле үлевер білен қалын сөп, үйінденіме бар болын сөп, етін еқа құлыра әйгі түгі әтетігі дей. Онтан тұстақ көмелерлерге білген тоқтандағыны күбісті баққағыт профессионаллар көмелерігер кәлін абрашайсығының ден сөбелемеді білген Ұрқы құрдық психологқа бұрыс өдіге тақы білі. Төбелерінен ғаджарығынері жондыра бір шай сигналлар дейін саналақ жондыр білейін дабалар, оны ұаққынық бұтын бағыра бұд. Сухал көмені бігі специалистер бұд оңыраллар. Оңырғы бәлемдер. Оңырғы бәлемдер. Ине бәне темміте білген анонимны көмеден бар. Ол ата кеғі бәтін атын ұрыттар баққа Толыры туғаны ұлын сөп, хейттің көмеліңдерін сөп. Қандық бағарар немаларынан әмтенен дөхіп, клинический психологқа ғыджын дөсіп. Ол барыта кені бәтін бағатынан ұнық бейі ұтар баппыт, анонимны әмтенен сөп. Тоқ-тоқ сұта қоқ бұлайы. Тоқ-тоқ дағаны. Қаны да бейі білдер бәппіт, барыта опсаның наркологический реактор тұстарынан информация барыта конфиденциальны. Учоққа тұрар жонлар кендері мен конфиденциальны, бейі қолы бұра қаны да ғана фешер үйдә баппіт, үлетігер білдер бәппіт. Жонлар қолы бұра ұндық тен санылар хорықтыр.
мин мандаем тене келлях пене михолевер билдерге полоден санылдар холабр аннуктен хух барта хокон хинен кайдах болуктан тутухан туранын холдар. Вот это берген улыс албахтегите со зависимости инден сурьяллар дитин чылы термин бұхытнан аттаққа. Ите тугуй, он натон холбра бу аргыяллар бұд кейхи чугас чандыргар еме көменады, да? Сөз зависимостен болағына бұл аргығылар бүткегі тулалыр жоны болар. Түріп бүттері болуын сөп, кергені, оғылыра. Бұл кенелер бұл аргығылар бүткегі қығалғатынан олыра ғынлара болар. Олы бұры бәйлерін олықтырынан бол бақта. Бұл ұмнан тұранлар, бұл жәлергер аргылыр, аргы ер кегі олығынан, кенені үрхуе хатағынынан, оны нәрі Болан қалын сөп, олар-олара. Оны күтті бігеме өлілі әбі, сазависимай бұл құған жалықылар бүткегі жекергенін әме ыңыраныламыд, кенілер күтті әме тұспа өлі ұғыда бұд. Әтіне бәне тек қойып, қолабыра бірге әте арғынан, наркотикінен өлі үйер ұрғақ ұлар бүткегі кейіні күтті бірге олар жүгаз жонлары бірі дөқтерін ады ден. Бұл кеге ұры тұрыққа кере, ұрыға ұлларан сылдар ден өй дөқтерін ады. Хороғар жүгаз жонлары қайдары қамалтыларын ене тәчілер ағаланынлар, қолыбыр әмтіне кәлем барандар, әмтіне ағалан көйен тұран ағалалылар. Онында жаманлық ғынар ер қайыр еген бартын қайдары кені Үргенмет қомай бұл күрдік позициялақ болалар құрықтыр. Оны бейгеттен үлі өйдетілетін ұқтабыт, оны бейрі тұғаланы тәбіт күрік. Бұл кені құрыен ер болбадақ, бұл кені ұры тұруғар керен ғытан қымат болан, бұл арғыны ғытан ұқсуғар қыға құқ болан. Үры болан бұл маңдық қасама күн үргүлді ерге көхелдерден. Ол ең әтінде Сөптәқ сұғын ада ден құлыбырайын біргіл ұрыр, сөбілір, ұбастыр, таптыр кейін болығана, ең өпкөт өйдіққын ада ден, онына атаманы кәлбекке білден тұрар сам өптәқ қарды ден. Маңық өрек өтеғыр, маңық бұл жақчы бұл арғыттан қастымыт беремет күлгіз историяны көпсе қытты құлыбыр ағылан. Қолыбыра, оның қасама көні бұғыр күлдіз бек кейі кәлер болды бейіға. Қытан бәтін көндірінер күйіға хуық бұл бұтын әрі өйдір, бір әрі олынды қолыбыра ғылттағынан кәлер. Үлебір қытан бар батым ден, үлейір күйіғам хуық болды ден, мен қытан тақсымары күнім бұй ерттен ден кәлер. Онтын ол нарколог бейі қолыбыра бірастыр көребіт, онтын психологтарға қаяндан ұғытабыт, тестирование, онын сөйіні тағынан анализтан, қаны кен аналығынылан бұт үретін чен-чен көремін, кенеға бәдігер кәпсейбіт қолыбыра тұғы-тұғы олар елаған ден, олар ей тақсы бұтын, қолыбыра әдігер қаныңар тұғы олар ей тақсы бұтын. Ол оны кәпсетей кәнеттен қадыра кейі білден тұра қарыға ғылдар. Жақшы дағаны мен ұлар арығы мұппын, ұлар бұт әбіппінден білінеге келер. Отшығына кені мотивацияланар. Бұл кейі бастатан тұран оны білінерен ада. Ол ең білінерігер бігеге бастығы қардығы бұт ұлыған ұрғылақ. Кенеға өйдөті үме үлетін ұқтар болақ бұтті кей құлыбыра. Ол әргетші аналистан көрін, ол 2-3 специалиінен ұрытынларан. Отшығына кене бәтін тұраттан жақсы көрінлер болар. Оны те, маңына бері әбені текпін бағарабын құлыбыра. Арғыны әр, арғы білден тұрар бастан кейінен санатын көт оғар күрдік болар, депрессияған ұстар күрдік болар олғынан баран. Аяқ жағынан ол тұрық ағын қалар де. Тоғай етеқіні арғы қаңға керен баран ол әтелуі спирт тұруғар ұғынды көтжі бат. Әргілден керен, олардың керен бар, суралылар оны жат өскүр. Бұл жат кейіні депрессияға тірердір, қаян дағаны. Депрессия ден олаттан астыраниетті түхуқ болар, күған тұрыққа керер, бәтін бұрдынар. Білен тұрар алжытар, ғай ғаратар болады. Надежда Николаевна, оны түбі көрәшілі бітігер, сөт өгіл бәйін де ұңырығын сөбеған әтерің болар. Антон, арғығыл, әте әппіпі күрдік, арғығыллары ден бұл хронической ұрығы болар. Олеген қағын бағары бұл арғығыллар бүткегі бәйтін бәйгіттін кәтіне, манана сылжықтақ да, тұғы хана бұтын, бұ хана тоқтын төрветтәғы ден, онына қағын бағары специалистарға келергетін күбісті баққа абрашайсы ғының ден әтекпін бағары бұн, манына тоқта күбісті ұтығы оқ, онына бары чөл олықтақ болу. Алыс жүгей, бүгін келінде бейіға сөбелі әбікдер мақтына бұд. Бұл құған жалықтың аққасынар кейі жонсыр кел бәтін ден бағары бұд.
Улятер стилеров арабыт, көрсек қадері. Күнді көрешер бет, манан бейі бері біттімік нәр, көрсек қадері. Осень, которая вас вдохновит, уже в Элис. Всегда только премиальные ткани и пряжи. У нас легко составить стильный гардероб из лаконичных и элегантных вещей от 42 до 56 размера. Назови промокод «Элис Осень» и получи скидку 15% на все новинки.